Ilitum non hejong kadokave ta chinilo. Ana birta kehingno ilitum arjulong. Laso birta karjulong pen ining ta, ining duk chot pura anta kalilo, ining jangje ta dokok. Ilitum kaiketa chethan khei jan chinghon nang. Halabangso akemang pen ta non lason apor nanglero abangke nelitum abangke kipu dai pu abangke hala kechoklem vek abang, abangphu abangke Karbi pu abangke nelitum abangke hokpon thekthelo. Alangli ke pini ke Karbi ta kali, Lanchot ta kali si, alangli ke monit ta kali pu abangsi nelitum abangke hokponpo. Alangli ke inut ahi-i jontu pusi nelitum ke pudamji. Athema la-an inut abangpi aphan cholangram chot ta kali, apran karmut an abangke inut monit a-ot adur kali. Si halabangso along non nelitum abang choningri kangtung abang lapulo. Je law and order atum sitame labangso alam abangke ardi enpon pamera prapjin pen lapen court along sitame paprapjin pen halabangso akehingno amonit aphan hasti kipi ko-ansi keprapji ma halabangsi nelitum ahin pen abangke alanglitum aphan demand ponlo. Lapen non jasemet pen abangke chorolo council asor atum aphan sitame alanglitum kephovek hem asor atum aphan kerap pajir ponlo. Bonsitame inut apran ke ador ave, monit apran ke ador ave. Hala abangke non ilitum abang kamatha dam nangji abangke halabangso adim along ilitum kaiketa chethanver, chimungver je adim abang development na ahin anat abangke jumpiklang, lasi halabangso along abangke prapjin pen langsose ilitum tovar pen danglok kaprek kaprek ilitum avarsai kipipon daprangsi keme. Athema laso ajoine pensi laso aphrang sitame lason aghotona dolo. Halabangso kachinine kethek damde halabangso alam dokoklo, lasi laso kachini kethekji aphan abangke ilitum avarsai pi pen kachali ahin anat sitame ilitum ardi pipon nangpo pu abangsi nelitum asong ahin pen abangke lamthe paklang. Sir, kedamtang non het pen kalilo, nelitum kaike ma sitame ningjever lapen chesongbom ta pubom je kacharli ahin anat ardi pipe tik tak ke ilitum akhei lapen ilitum alongri ke chingthur thekthe. Amutpi alam ke lahelo. Lasi ardi abangke kacharli ahin anat lapen pachingthur anat abang ardi piponvek nangji. Lapen lason thakthaksi awareness isi abangke do nangji je ilitum amonit atum tame api apo atum sitame la Sumila Ronghangpi alam a-case related pudamlo pulote alanglitum anak helo ke bidamdedet ta chokji apotlo sitame alanglitum ta ke-un-e apot thailo. Lasi kachiningri kangtung abang lapulo, penang an ilitum dak Karbi Anglong osomar atum angtan along bang hem kedodun pen kacharli aphan halabangso akemang pensi non klemrok titi halabang abangke ington nangpo pu abangsi neli pudam. Athema non pudam par alam di dak Diphu sitame kacharli osomar kedolo ho arong pen kevang atum tame sonsi charlivet dovet ta dolo, sitame jasemet pen abangke mo pen chepulo. Ilitum kacharli ahin kangthurpon pen lapen avarsai kipipon halo, jasemet pet akenangsot pu abangsi pudampo. Sir, Thengno kedamtang tarik 26 arni ilitum aso angjir karlitanglo Rosmi Terangpi. Alangli abangke Malasi ME School Dolamara, alang kodaksi alangli lo charli. Lasi alangli halabangso arni ahem pen dak Malasi an, Dolamara an, ajir dingklui Christmas ningkan kimi lahai kadokave asuti pen aphi lo charli aphan pura kevang ahut alanglitum rong isi don raplo, a-ong lapuson lo, alangli men ke Dilip Rongphar, si alangli along motorcycle nangkethapdun pen Malasi an Dolamara an kevangji aphan pura vangbom ahut arni kelangno lo, kopai kelangno lo, si alangliphan cholangrem detlo, cholangrem anchot kali, alangliphan abang apran ta armut detlo. Lasi labangso asai angdeng ke ilitum manmedet nangji, tame chetong nangkoklo, apotsi ning dukpiklo, pen anpar ke ilitum ning duk chepaklangji athai longthekthe asonsi do, lasi alanglitum lapuson kaprek ingjirmar ta puphu phenang. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso asai angdeng, sai langno choklem abangphu ke ha, Dilip Rongphar alangliphan aron ateng pen bisar si alangliphan mane apran ke-em abisar anta jongsi alangli dai do pute capital punishment lapuson an, so adai ke-en pen mo non phi mo nongno tame lason asai langno keklem kepivirji aphan abang, laso bisar si dengpon pure mesenji pusi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang akehai pen nelitum dak tum team Karbi Anglong kadokave pen ta nelitum lapusonsi government aphan, law and order aphan, mane court aphan nelitum lasonsi choningri kangtung. Lasi lapuson asai abangke ilitum ho nangkoklo, habit pen tovar ta habit armu ta kacheleng kompik. Athe nangtum chinilo Borpung pusi do alanglitum ahem. Pen te dak Malasi aman pute habit atovar, si habit atovar pen dak amatsi armu kacheleng kachedam ta phai komphek amatsi la-an ghotona kethe tame thekdun long abang avedetlo. Aphi tame law and order atum alamthe kepele pen prapjin pen arnisi nini angbong pen kachomatha abangphu aphan nep ingnang ponthek apot alangtum mara choro pajirlo. Sir, la cholangrem alam ke la osomar la arta kave an kacholangrem ke non det kali sir. La ningkan isi aphrang la Sumila Ronghangpi lapen aphrang aphrang ta lapuson dobomlo. Sita la law and order atum kangsai kepasot dak kave pusi lapuson abatai batai lapuson kacholangrem alam ke lapuson nangkeklang si nangtum labangso aphuthak nangtum pilo sir? Labang ilitum chinihurlo, lapuson asai langno ke dak ke pirthe adang ta do, pen Bharat adang pilong ta do, pen Assam adang pilong ta do. Itum dak Karbi Anglong ponchot kali, ba Sumila Ronghangpi pen non kepho alanglitum anchot kali, laso sai langno ke lason itum along along tame arjulonglo. Voiphit sitame lapuson asai ke pavedetji aphansi non Government of India pen tame sodak pen sa bisar si ke-enponsi onglo, lapen te lason abangphu bangphi atum aphan non itum ta demand lo, labang ke apran karnut abisar anta jongsi alangtum along adai dokoklo pute la-an an abisar si en nangji pusi ilitum pen ta law and order pen te bisar abangphu atum aphan bang choningrilo. Sir, ladak lo kesung kepho-ik atum aphan nanglitum council pen pini kerap pajir ason do? Karbi, nelitum dak pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ho Dolamara pen non dak an kevan kepon labangso dead body kepon kevan labangso labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen la kepho-ik asarpi ta dak nangdunlo, lasi Doctor Tuliram Ronghang labangso CM Relief Fund pen lakh ni atangka pipon-ikpo, lapen pini asarpi arideng, Kareng Tokbipi arideng lakh isi pipon-iklo, lapen ke tarik 2 lo pulote nelitum ho karlitang Rosmi Terangpi labangso amoidam lapen arong an sitame Karbi Anglong Autonomous Council damji, halaso ahutsi local MAC pen pensi ako lakh isi apoisa ke tekang thu-ikpo. Non jasemet kepho pen lahai kadokave asai amo kacheklemji aphan immediate abang lakh isi lo, lapen lakh isi abang ke non tarik 2 lo tangte local MAC pen Team Karbi Anglong atum hadak dam pensi pajir dam-ikpo.